Honó uggúa maiyafua zodi górottu nelibór sáñziyóre baáir óiye, cúndor gorí baáir óiye dóile, esmart ói baáir óiyoré, gaar mazé sent mari, gaar mazé kúcbo lagai zodi, ze maiyafuaré Robbul Alamin góror fordar bútore táibolla hoiyé, e maiyafua zodi sáñziyóre gaar mazé kúcbo mari góror duarottú nelibór fuañti fuañti, Allar nobi formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, tui gaar mazé maijjós de kúcbo ín zodi duan bái zaibou cót, rasta bái zaibou cót, fote gaçe añçibou cót, zedún morotfuaindór nakor mazé baijjé, eto morotfua loi zena goijjós de, zenar guná lekibou. Náki añçí guri guri dibou de, añára zendilla gorí eri. Allah Robbul Alamin formar, maiyafuainde zodi naformani goríbou de yíanor dhor óiye dóile, Allah formadde, íbare mari añçí guri guri nodibi, íbare galali nogoris. Ek nombor foddóti ki gorá foribó hoi faróne? فعظوهن. Íbare age waz gorá foribó. Tóile Allaye maiyafuaindóre waz goríbolla hoiyé né nohó? Kiyá? Maiyafuaindóre uzugánottú banaiyé né náki behagánottú banaiyé? Keén hoó ze? Ekkán jinis banoiyaye banaite beha gorí banaiye. Cíciyanoré zodi tuñí górot aní uzu goittó sailé uzu óibo né náki báñgibo de? Keén hoó ze? Allah Robbul Alamin maiya zati hoó de únoré behattún banaiye, sób somoi beha táibo. Te uzu únoré uzu gorí nofaijjóm, nofaríba. Únor beha ínor tole tole soli beci hóraf gorér fán laile waz gorá foribó ek nomborot. Ki gorá foribó ze? Ún eén hóraf zat de. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore ek mac foijjonto nomata faille ún honnún? Maiya zati honnún ze? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor ekkán ubbác accíl. Asóror nomazor fore bibiyain beggúnor hañsé zai, hone ki obostát asé, ki ki lager, iínoré de asé cekin goittó. Eçé eddin Hózorote Sauda rodiyallahu taala anha, ummahatul muminin ólor bútore añárar ma Sauda rodiyallahu taala anha. Ezzone modú hodin hádiya diyé, nize nahái Rosúlore hábaibolla raái diyé. Ze góror maiyafua cámi premik, íba nize há né náki cámilla raái de? Keén hoó ze? Tuáñlla norakí, íba há de óile íba tuáñr bokto noó. Hózorote Sauda rodiyallahu taala anha nize faiyé de modú ín nize nahái, Sordare du jahan, tajdare Modina, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hábaibolla góror mazé bóle raái diyé. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam feli ezzon baade ezzonor hañsé aiyér de thaimot Hozorot Sauda rodiyallahu taala anha modúgir Rosúloré neelai diyé. Rosúle hoódde, modú iín fore háiyum né, tor thaim, tor dhíti. Rosúlottú ziín hoó foré iín hoói, 12 thaimot modú háite ekkána gorí deri ódde argúne saái roiyé. Bibi argúne ki roiyé? Iín dada ekká bicí buzibó. Argúne hoódde ibá modú hábai hábai birai félaidde no niya. Nonái bicí gorédde. Aiyó kaziya modú hána nelaiyum. Eén hoói hozzon asé de ún sóllat boói giyói. Allar Rosúl aziya zodi añárar hañsé aiyédde óile, Rosúlor mugóttun mogafiror bac uçér bóli hoiyúm. Mogafir hoóddin ek kisíma bacíri. Honíkkar ímmote nodórer hoibólla sól lagán goijjé. Tará beggúne fam di Amma zan Aisha Siddika rodiyallahu taala anháre birai. Aisha gurawa. Aishare hoódde, "Ó Aisha, foóila tui cúru goríbi, tarfore añárar eçé añára cúru goríyum." Keén deikkó na? Huzur sallallahu alaihi wasallam aiccé mottor Aisha Siddika rodiyallahu taala anhár górot. Bac uçér. Keén hoódde? Ya Rosulallah, aziya onor mugóttun mogafiror bac ká uçér. Rosule hoódde, "Hó, mogafir hoódde ói?" Engori cehera tará ki gorí féler? Fusí féler. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Amma zan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhár górottun zai Hozrote Hafsa rodiyallahu taala anhár górot giyér. Hafsaye bóle, "Ó Rosul," e mate dú honnú. Ar bac ká uçér. Foóila Aisha Siddika rodiyallahu taala anha hoiyé diya cóndo no. Yá zettót mazé Hafsa yó hoór, Rosulottú ekka ekka ki uçér? Cóndo aiyér. Ar zonor éçe giyé íbattún íbaye hoódde, "Ó Rosul, onor mugóttun mogafiror bac uçér." Tóile hozzon no yá? Rosule hoódde, "Ói falla, aññí ónno faidde, aññí háiyi de modú ana. Óito fare mogafir gasór mazé modúye bahá baindil de, mogafiror bac tá giyói." Allar nobi bibi ólore hoódde, "Ó bibi ól, azi óite aññí zibonot modú no háiyum, modú no háiyum." Modú hálal ne háram? Allah Robbul Alamin sáñte sáñte Jibrailore fathai hoódde, "Ó Jibrail, bibi aindóre razi goríbolla bóli aññí Allaye hálal gorí di de cízore añár hábibe kiyólla háram goijjé fusár logói, fusár logói." يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. Allaye dhak di hoódde, "Ó nobi, aññí hálal gorí di de modú tuáñr bibi aindóre razi goríbolla bóli tuñí modú keén háram goríla, háram goríla?" Rosule hoódde, "Ó Allah, e maiyafuain ún añáre keén goilló diya? No matiyúm azi óite tuáñrálloi. En hoi ekku mottor Rosule no matiyum hoi ki gorí félaiye? Wada gorí félaiye. Fuain hodúnottu bóle cónibare sóbok yad no. Cónibar azir lodó madrasa. Huzur kelasot zaibar age age ítara uggúa solla goijjé. Añára fonná foribár cót, madrasattu aibár cót huzur tarallói mulot gorí aitam. Madrasat gilé mottor abbar huzur tarallói honnót asé toratori ki goittám? Mulot goittám. Yar gúne ká? Zogde mulot goríbo, salam foijjonto no de de. Etolla na yar gún hoilla ór. Mar muhtaram buzurg dustó, elóm sina dor sina bayot. Elóm hoó de yián ene fade no. Ustad ólor sinattún cágird ólor sinat fara de sis. Ze ustador sina loi cágirdor sina loi connection táibo, éçe faraibo de fonná. Ze cágird loi ustad loi somporko bála táibo, éçe faraibo de fonná. Ze fua ustade deké fan fan mobail sa, wallahil azim, kuruta marha moloi ói faribi, mogor hákikotet elóm no faibi honodin. Imam Cafi rahmatullahi alai bout boro alem. Huzuror hañse zai cekayot gorer. شكوت إلى وكيع سوء حفظي، فأوصاني إلى ترك المعاصي. Imam Cafi rahmatullahi alai nizor ustad Waki rahmatullahi alair hañse zai hoó de, "Huzur, añí fonná fori din, añáttu dilor mazé monor nota forai zagói. Añáttu keéngoillé fonná no foraibo de rasta dahái do na. Keéngoillé fonná no foraibo de rasta dahái do." Ustad hoó de ruhani dhaktor, ruhani baf. Imam Waki rahmatullahi alai buzi félaiye, فأوصاني إلى ترك المعاصي. Lamba hotá no hoi. Keén hóraf zat deikkó no maiyafuain na? Iín mató dú maiyafuain no? Imam Cafi rahmatullahi alair ustad hoó de, Cafi, فأوصاني إلى ترك المعاصي. Guná sári de goi. Ki hoiyé de ze? Word uggúa. Lamba hotá no hoó. Imam Waki rahmatullahi alai formar de, Cafi, fonná zodi zehenot rakíto mone hoó, tottú ek nombor or mazé guná sári diya foribó, guná sári diya foribó. فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يؤتى لعاصي. Mor muhtaram buzurg dustó, Imam Waki rahmatullahi alai formar de, فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يؤتى لعاصي. Elóm hoó de ín Allar nur. Kurani elóm hoó de ín hár nur? Allar nur. فإن العلم نور من إلهي ونور الله لا يؤتى لعاصي. Allar nur ín bóle gunágaror sinar mazé no de. Hone hoó de? Imam Cafi rahmatulláhi alaihir ustad, ó madrasat foredde fuain ól, madrasar mazé fonná foredde fuaindór baf ma ól, onora fua uggúa háfez óiye de yíanor kúcit tái, fuare de asé Malaysia fún gorí, ó futiya, tor de asé cóñço bái aziya hefzanattú lami aiyér. Uggúa thas mobail di feçá buli hoi. Forinna fuaindór átor mazé thas mobail diyó de no. Ibár loi tui ducmoni gorí elomottún marum goijjó de. Elomottú ki goijjé ze? Mor muhtaram buzurg dustó, 99% fuain ehón fonnáttun marum. Kuruta gaat di kúb cúndor, fouri matát di, cosma zugot di, átor mazé cóiya goñçi átot di, thas mobail uggúa loi loi beradde forinna fuain. Honodin hakikotor mazé alem boni no faribi, lebeldari boni faribi. Etollá húciyar sábdan, ze ustador sína loi, cágiridor sína loi connection táibo, ustador sínattún fuain unor sínat elóm fara de, subhanallah. Fuain hodún sobok yad no, bekkúne miliyóre hoódde aziya uzurore uggúa gúrai diyum. Hoódde keéngorí gúrabi? Hoódde nái fari. Uzur aiccé mottor, bekkún uçí, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ezzon giyé hoilé, "Ó mar uzur, onottú de gazur uiththé, onor át keén gorom?" Uzure hoódde, "Uçá, cóitinna hotá hoódde né? Añár át boro hoór dhoil ói giyé." Uzurottú cóndo noó. Ar ezzon giyóre hoódde, "Ó uzur, one deri nogoijjó, toratori dhaktor hañsé zogói, onor át gorom ói giyói, gorom ói giyói." Uzure hoódde, "Aññí no faidde né?" Itiyó hoiyé, itiyó ki hoór? Háir, paracetamol háiyum deri uçá. Ar ezzon aiccé, "Uzur, ó Allah, onottú 120 digiri uiththé gazor." Ar ezzon aiccé, ite hoódde, "Uzur, onottú gazor uiththé." En bekkúne zettót mazé hoór, uzurottú nizoré nize cóndo aigiyé, uzure hoódde noó ki. Háir, aziya sobor no foráim, aññí ekká toratori dhaktor hañsé zai. Keén hoóde? Ibáre hoóde tirifa cóinno fat fora. Yá yó Nobi alaihissalamor bibi ól bekkún mili Allar nobire hoódde, "Ó Rosul, onor mugottún mogafiror bac uçér." Allar Rosule hoódde, "Ói falla hoi modú halal jinis háram gorí félaiye." Allah zettót mazé Kuran Córifor ayat nazil goijjé, Allar nobi bibi ól loi matá fula bon gorí félaiye lagatar 1 mac. Subhanallah. Hodin ze? Munafek ókkole yíanor zoriya banai hoóde Rosule bibi ain bekkún sári félaiye, nauzubillah. Sáijje de né no matibo hoiyé de. Sára ek jinis, no mata ek jinis. Lamba gótona. Rosul honíkkalloi hotá noór. 29 din furai 30 dinor matát Allah Robbul Alamin Kuran Córifor ayat loi Jibrailore fathá de, "Ó Jibrail, añár Habibor hañsé za, añár Habibore hoi dogói, bibi ainnottú zodi duniyai laadde óile," mor muhtaram buzurg dustó, "وإن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها." Gótona diyan. Ekkán yián, arekkán Gozuwaye Ahzab otóba Tobukot. Mal beci faiyé Rosule zuddór máze gonimotor mal. Gonimotor mal zettór máze beci faiyé. Mor muhtaram buzurg dustó, bibi ól bekkúne solla gorí Rosulore hoódde, Rosul, Kaisar de Kisrar bacá ólor bibi óle cúndor cúndor notún modelor hoor finder. Átor máze anthi átot der, cúna átot der, cúna golat der. Ya Rosulallah, Sayyidul Kaunain, Khatmul Mursalin, aher amad bude Fakhrul Awwalin. Ya Rosulallah, añára duniyai edde aherot dunú jahanor bacár bibi ainno né? Ítara tó cúde duniyair bacár bibi. Ó Rosul, añára duniyai edde aherot dunú jahanor bacár bibi ól no né? Añára tui ekká cúndor gorí háziyore onore daháito mon no honné? Dahá háziyore baáre neilto saádde né Rosulore daháito saádde? Keén hoó ze? Maiyafua háziyore baáre neilile guná né suwab? Keén hoó ze? لعن الله الناظر والمنظور إليه. Ze maiyafua sáziyore górottún baáir óiye, eilla maiyafuain ónore sai sai zodi furuc fuainde zodi guná gorédde óile, sóiya dahóiya dunú kisimor uore Allar laánot. Saádde morotfuain ónor uore Allar laánot. Ze maiyafuare ar zone sai fare de, eilla sistem gorí baró górottún baáir óiye de óile, Allar nobir pak zubane formadde, ó musolmanor maiyafuain, والمنظور إليه. Torikka ar zone sai fare fán gorí neillódde tolla. Tore sai sai guná gorédde tolla. Ó maiyafuaindor jomaat ól, tuáñrar uore yó Húdar laánot. Har laánot bóle ze? Allar Rosulor bibiainde sáziyore baáre neilto saádde né náki Rosulore sáziyore daháito saádde? Keén hoó ze? Nizor bibiye nizor cámire sázaiyore daháile suwab né guná? Keén hoó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, bolke sáziyore dahánnan suwab de suwab foroz. Kiyá? Ehón lenda zomana. Ki zomana? Maiyafuain zun górottú baáir ó, úne ki normalli baáir ó náki sázi baáir ó? Keén hoó ze? Tóile ze maiyafua sáziyore baáir ó, e maiyafuain únore morotfuainde deikké de óile Abdul Kader Jilani óileyo dil zaibo né no zaibo ze? Tóile baáror dilore kontrol gorí górot ainto mone hoilé, górot asé de bibiain únottú esmart ói táa foribó né no foribó? Yá biyát zaibar cót sáze de, hácfatalot zaibar cót adá gónta sáze. Guná né suwab? Mor muhtaram buzurg dustó, كل عين زانية. Rosule formadde, ó morotfuaindor suk bóle zenar suk. Ze morotfuainde nizor suk loi begena maiyafuaindor uzu sai sai guná goré, Allar nobir pak zubane formadde, maiyafuain ún mobailot asé de felastikor maiyafua óileyo, mobailot saádde maiyafuain ún gom laadde né no saádde? Keén hoó ze? Gom no laile raite raitbó mobailor caá sura fán saánne? Añáre tó dekíle ene mobail bon goró né, Saát diyanottú aái zagói de baás ki wa? Onno fa aiyó no dekí fán gorí aái zagói de re. Eén gorí gólai goi de mobailot. Tóile mobailor maiyafuainún gom ladde saádde né náki gom no ladde saádde? Keén hoó ze? Nasedde gom ladde né saádde? Ó musolmanor jamaat, كل عين زانية. Mobailor maiyafuain ók, oflainor maiyafuain ók, farar mazé asé dé, rastar mazé áñçedde maiyafuain óilok, ónora zodi sukor kuna loi mari sai felaiyó dé óile, يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Allah hoódde dháke boiccé de ítara no dekíleyó, maiyafua uggúa añçi zat dibar uzu sukor kuna mari saiyó de yían. Tora tora for dháke dhúke boiccé de úne no dekíleyó, aññí Allah, tui hon niyote saiyó de yían sini félai, dekí félai. Allah deké né no deké ze? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, وإن المرأة إذا استعطرت. Honó uggúa maiyafua zodi górottún nelibór saziyoré bair óiye, cúndor gorí bair óiye dóile, smart ói bair óiyoré, gaar mazé sent mari, gaar mazé kúcbu lagai zodi, ze maiyafuaré Robbul Alamin góror fordar bútore táibolla hoiyé, e maiyafua zodi saziyoré, gaar mazé kúcbu mari góror duarottú nelibór fuañti fuañti, Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jamaat ól, tui gaar mazé maijjós de kúcbu ín zodi duan bái zaibó cót, rasta bái zaibó cót, fote gaçe añçibó cót, zedún morotfuaindor nakor mazé baijjé, eto morotfua loi zena goijjó de, zenar guná lekíbo. Hone hoódde zin? Allar habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. وإن المرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس كذا وكذا. Rosule engori dahái ze, ze maiyafua saziyoré, ze maiyafua kúcbu lagaiyoré, morotfuaindor mojlisot giyé, ze morotfuain íbar begena, Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jamaat ól, كذا وكذا. Illa illa hoiyé. Sáhabi ókkole hoódde, ya Rosulallah, añára buzí no fari. Allar nobi especial wazahat gorí boyan gorédde. Maiya ókkole buzé fán esposto gorí, يعني زانية. Óde maiyafuain ún zenakar maiyafuain, zena harot uçíbo. Zena gorí ar kiyór mazé uçíbo bóle? Hátaror mazé uçíbo, musolmanor jamaat. Maiyafuaindóre sáñziyóre daháibolla banaiyé nizor cámire. Sáñzi haré dahá foribó de? Kiyá? Cúde cámir mon fresh óibo de no. Yíanor zoriya tuáñró laf óibo. Keén? Tuñí zodi tuáñr zamaire zodi sáñzi gorí 24 gónta cámir dil loibolla fresh ói tákot dóile, tor cámi tui zeilla óibi ó, toré bad di honíkkar uzu saibólla toiyar ódde no óibo. Toiyar óibo no ze? Kiyá, góror cánti faile baáror cánti tuaibó né? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar Rosulor bibi ain de Rosulottú hóor magedde. Rosulottú cúna cádi maadde, Rosulore daháibolla ne baáre daháibolla? Háre daháibolla? Mogor Rosulottú háitte né no háçe? دار فانی کی سجاوٹ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ یہاں ہم سب مسافر ہیں، وہی آخر ٹھکانہ ہے۔ کوئی آگے روانہ ہے، کوئی پیچھے روانہ ہے۔ Mor muhtaram buzurg dustó, duniyai hoó de yián fana ói zaibou de jinis. کیسے کیسے خوبصورت رانیاں شہزادیاں، تن بدن سب گل گیا ہے، شکل صورت کیا ہوئی؟ حسن صورت، حسن سیرت چند روز آخر فنا ہو جائے گا۔ یہ تمہارے ناز کے دن خاک میں مل جائے گا۔ Duniyair sáñzile sáñzain táibo né, fúrai zaiboi. Ó musolmanor maiyafuain, Allar nobittú no háçi, bibi aindólloi no matiyum buli ói Rosule wada gorí félaiye. Lagatar ek mac, ek macor din Allah Kuran Córifor ayat loi Jibrailore fathaiye. Allah formadde, ó nobi, وإن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها. One onor bibi aindóre hoói do, ítarattú zodi duniyar ayaci laadde óile, duniyar zodi cúk cánti saádde óile, duniyar cánti ayaci iín zodi saádde óile, فتعالين أمتعكن. Ítarare kissú kissú di get up gorí do. Buijjó né ze? Ítarattú zettór mazé duniyailar kissú kissú loiyóre tuáñr nobir bibittún alok gorí félo. Nauzubillah. Oçal gorom ne sórot? Ki saiyé de? Duniyai saiyé de, ki saiyé de? Kiyá? دار فانی کی سجاوٹ پر نہ جا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Duniyai hoó de yián fana ói zaiboi, duniyar cánti fana ói zaiboi, duniyar ayaci fana ói zaiboi, kissú no táibo. Ó musolmanor maiyafuain, tuáñr camir tole tole soli, camir hédmot gorí, duniyaittú zodi zai faijjó de óile, أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Añcthuán jonnote bóle ek cáñte dhak dibo. Añcthuán jonnote ki dibo de? Ze maiyafua nizor cámire razi rakí, nomás fori, ruza rakí, fordar bútot táki, ze maiyafua duniyaittún bidai loi hóboror mazé thek dibo, hácoror moidanor mazé gile mator, eilla maiyafua ibáre bóle jonnot beggúne ek cáñte welcome zanaibo. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame foila cúrut zibá hoóil agottú Aisha, ibá dhaikké, Aisha, come here. Ikká ai. Dhaikké. Tui gura maiyafua né, no buzíbi eddur. Añí hotá hoiyúm de yián tui no hoós. Tor abba de ammattú fusár loiyóre hobi. Ki? Ó Aisha, tuáñr añáttu hóor maiggó de etollá, cúna candi beci findó mone hoó de etollá, Allaye ki hoór saiyó? فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Allah ki hoór? Aisha ibá buzóiya né no buzóiya? Aisha muhaddesa, boro fama kacó accíl, boro elómdar Aisha Siddika rodiyallahu taala anha muhaddesa accíl. Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, ya Rasulallah, yián añí mammattú de babattú fusáloi hoóri niki? اخترن الله ورسوله. Ya Rasulallah, cúde aziya no, zetodin foijjonto onor nekar mazé tákiyum, hoóre zura asé dintún, dui zura zodi táke dóile, ek zura sodka gorí felaiyum, ek zura baade dui zura no goijjum, honodin onottún hono cíz no maiggum. Subhanallah. Ó musolmanor maiyafuain ól, camiye zeddúr di farer ba no farer, eddúr loi sobor goríba. Duniyaittú zodi camir sole soli soli jonnotor girós boinno dóile, Allah Robbul Alamin jonnotot zaile camire zedún bibi dibo, Allah bóle duniyair mazé asé de bibi ibáre, camire dibo de bibi unor beggúnor lidar banaibo. Ki banaibo ze? Lidar banaibo, mor muhtaram buzurg dustó. Tóile etolla maiyafuain jonnotot zaite beci asan. Mogor jahannamor mazé maiyafua beci za. Jonnotot zaite maiyafuain beci asan. Mogor Rosule hoódde jahannamot honnún beci za? Honnún beci za ze? Honnún? Maiyafua zati. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cóbe Meraj gil de monot asé né ze onoráttu? Fúinno né? سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Eçé hoiyé diya. Hoçé giyé diyan? Cóbe Meraj gil diyan. Cóbe Meraj gil de eçé direct face to face Allar loi, Rosul loi dahá óiye. Allar loi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam loi sakkat goijjé. Jonnotot giyé ya, jahannamot giyé ya. Allar nobi bóle jahannamot giyé de eçé. Rosule formade, ó maiyafuainor jomaat ól, añí jahannamot giyí de eçé, jahannamor mazé haddí saiyí de, beci bák maiyafuain dekkí. Jahannamor mazé beci bák hondorá dekkí bóle? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyait aiyóre maiyafuaindóre hoódde, يا معشر النساء, ó maiyafuaindór jomaat ól. Allar Rosule aiyóre hoódde maiyafuaindór jomaat ól, تصدقن واستغفرن فإني رأيتكن أكثر أهل النار. Allar Rosul duniyait aiyóre maiyafuaindóre target gorí hoódde, ó maiyafuaindór jomaat ól, tuáñra duniyair mazé beci beci sodka goríba. Beci beci ki goríba? Sodka goríba. Beci beci istigfar goríba. Rosule hoódde, kiyólla hoói faron né? Añí jonnotot giyí de eçé beci bák gorib ólore dekkí. Jonnotor mazé beci bák hondoráre deikké? Gorib ólore deikké. Allar nobi formade, ó mor ummotor jomaat ól, mogor añí jahannamot beci bák maiyafuain dekkí. Jahannamottú zodi basito mone hoó, diya rasta hoón. Ekkán óilde تصدقن واستغفرنا. Jahannamor oinni fede hodin duniyait amol asé. Jahannamor oinni fede ki asé? Jahannamor oin ekka ekka gorom né beci gorom? Keén asé? Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhur rewayot, Allar nobi formadde, أوقد على النار 1000 سنة حتى احمرت. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jamaat ól, jahannamor oinore Allah bole 1000 bosór zali lal goijje. 1000 bosór? ثم أوقد عليها 1000 سنة حتى ابيضت. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jamaat ól, 1000 bosór zali lal goijje, ar 1000 bosór zali jahannamor oinore bole sada goijje. ثم أوقد عليها 1000 سنة حتى اسودت فهي سوداء. Foila 1000 bosór zali lal goijje, ar 1000 bosór zali sada goijje, ar 1000 bosór zali jahannamor oin hala goijje. Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jamaat ól, jahannamor oinore Allah 3000 bosór zali, فهي سوداء كالليل المظلم. Jahannamor oin beci hala, andár raitor dhoilla hon. Allar nobi formadde, ó mor ummotor maiyafuain ól, jahannamor oin beci gorom, beci sokto óiye. Jahannamor oinottú zodi basito mone hoór, تصدقنا واستغفرنا. Beci beci sodka goró, beci beci ki goró? Sodka goille ki maf ói zagói? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Allar Rosule formadde, tuáñra baf mori giyói, maa mori giyói, cami mori giyé goi, bibi mori giyé goi, eilla ítarar hók mazé beci beci sodka goró ya. Kiyá? Sodka zodi goródde óile, ítara zodi azabot asé de óile, hoboror azabot asé de óile, jahannamor azabot asé de óile, Allah bole jahannamor azabore, hoboror azabore engorí maf gorí dibo de. كما يطفئ الماء النار. Zeilla niki zolodde oinore, gum gum zolodde oin, kem agagura furi zargói, sairó dhagottún goliyóre fire service loi zettót mazé bambu loi faní maille zolodde oin táke né nife? Allar nobi formadde, ó maiyafuaindor jamaat ól, yá Rabbul Alamin, tuáñrar baf giyé goi, maa giyé goi, bibi giyé goi, cami giyé goi, ítara hon obostát asé hoi no fari. Ítarar uore zodi azabor oin zolodde óile, Darul Hekma Hefzohánat zodi 100 thiañ, 500 thiañ, 1000 thiañ, nizor bafor namor mazé, maar namor mazé, camir namor mazé, Allar waste eklasor niyote sodka goródde óile, كما يطفئ الماء النار. Rosule formadde, zeilla kothin azab óibok, Allah maf gorí di félaibo, subhanallah. Etolla Allar nobi maiyafuaindore target gorí hoódde, ó maiyafuaindor jamaat ól, tuáñra beci beci sodka goró. En hoiyérar maiyafuaindor dol uggúa Rosulor hañsé ai. Allar nobittú fusár lodde, فقلن وبم ذاك يا Rasulallah, ya Rasulallah, añára nomás no foridde né? Ruza no rakídde né? Añáráre one jahannamot kiyólla deikkó? Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummotor maiya zati ól, tuáñrar bútore diyan oforad asé. Hoán oforad? Hoán oforad bóle? Ekkán óilde cámir muge muge mata. Cámir ki ki mata? Muge muge mate né no mate? Maiyafuaindor jomaat ól, تكثرن اللعن وتكفرن العشيرة. Cuñçi beci hóraf bóle. Ítarar ki hóraf? Hoijja dile bútore ki hoó de né náki uore ki hoó de? Keén asé? Kurar uddú boddua goré de. Laánot. Ítara beca beci laánot goré. Dui lombor mazé cámir naformani goré. Allar nobi formadde, diyan harone nomás zodi foródde óileyo, ruza zodi rakódde óileyo, forda zodi goródde óileyo, cámire zodi fatta no dódde óile, cámire hotá no manódde óile, Allar nobi formadde, yiánor harone jahannamot zagói foribó. Jahannamottún basito mone óile ki gorá foribó? Sódka gorá foribó. Sódka goillé azab maf ói zagói, zagói né no zagói? Keén hoó ze? Sóiya, keén maf ói zagói? Hásan Bosori rahmatullahi alai bout boro Allar woli. Honnúa ze? Hásan Bosori rahmatullahi alai. E zomanat uggúa maiyafua buzurg accíl, Rabiya Bosori. Ki nam ze? Rabiya Bosori. Morotfuar nam ki nam? Hásan Bosori rahmatullahi alai. Maiyafua buzurgor nam ki nam? Rabiya Bosoriya rahmatullahi alaiha. Hásan Bosori bóle doriyar mazé mosolla uggúa bisái faní, nomás forer, no goler, faníyo no bizer, théngo no bizer, mosollayo. Hora buzurg né náki norom buzurg? Mor muhtaram buzurg dustó, Rabiya Bosoriye deikkán. Mare ma, buzurg kolot de né? En hoi matár uore zai, cóinnor uore bóle mosolla bizai eçe forer nomás. Ibá yattú aró dóro no? Mor muhtaram buzurg dustó, Allar woli hoódun, ohonkar tukabbor iín nai. Hásan Bosori rahmatullahi alai nomás céc goijjé, Rabiya Bosori céc gorí, Rabiya Bosori hoódde, "Ó Hásan Bosori, añárar decór mazé baricá dólaile, Poddacar hálottú, hálor agattú, fanir uore uore báñgi aiyé de ki gom cis náki normal cis, federa cis?" Keén hoó ze? Honódin gom jinis fanir uore uore báñgi aiccé né? Sendar fára, fula, keén hoó ze? Éilla, mani ziín bedami jinis, honó hazot no gólé de ín de né báñgi báñgi aiyé de. Keén hoó ze? Ure de. Zum furai dile fata hodin furi furi hodin uri no zagói. Ure de ín gom né náki hóraf? Keéngorí buzái dessó? Rabiya Bosori rahmatullahi alai hoódde, "Ó Hásan Bosori, tuáñre tui kabel buli mone no goijjó, mosolla no bize fán gorí, faní no bore fán gorí nomás fori farodde, tuáñre tui buzurg no thaijjó." Hásan Bosori hoódde, "Ó Hásan Bosori, fanir mazé gom cis no báce, fanir mazé attú cis beci, hom dami cis báce de." Tui sáta ari, fanir mazé ki báce de? Sáta. Iyó tui ki? Tar mani íba bari kólar de no? Ó Hásan Bosori, akacor mazé ure de gom cis no ure, ín ki ure de? Sáta, ódo de ki? Yá yó mor muhtaram buzurg dustó, eto boro buzurg Hásan Bosori. Íbar hañsé maiyafua uggúa zai hoódde, "Huzur, añár uggúa ekmattro maiya, holizar tukura, mara giyé, nomás dua thík nái, tibi sai sai táito de, Agor zomanar TV saitó deri, yá to añára fottí ezonor átot di TV ba, mobail TV ri, yá ki TV? Góror mazé fañs zon táile fañs zonolla fañs touch mobail. Hóde yá side finger no óibo, hóde touch finger. Ki finger? Yá maiyafuaindór átot ek za ki finger? Góror mazé fañs zon táile fañs zonolla fañs zon né? Mor muhútaram buzurg dustó, Hasan Bosori rahmatullah alaihire hoódde, ó Hasan Bosori, añár maiyafua mara giyé, hoborot ki obostát asé nozaní, hoói nofari. Onottú honó eén amol asé niya, hoborot ki obostát asé de yían zani fari den. Musolmanor jamaat ól, Hasan Bosori rahmatullahi alaih maiyafuare bóle, dók buri ma, onor maiyare zodi cópnor mazé dekí de mone hoór, ecáror nomás adai gorí, sair rakáitta nofolor niyot bañdí, Alhamdu Corifor fore fottí rakátot sura Ekhlas fori, ek din, dui din, tin din lagatar 7 din goríbi, tarfore tuáñr maiya hon obostát asé dekít faro. Allah sailé dehái fare nofare? Ke hoóse? Ibá zaiyóre goijjói, ar bar hoódde mazé mazé sódka goris, tuáñr maiyalla ki goris? Sódka goris. Eén hoiyóre mor muhútaram buzurg dustó, maiyafua ibá sódka goijjói, eén goijjé, sódka goredde azabot táile azabottú maf goríbolla, amol uán gorá foredde cópnot dekíbolla, buzái fari né honó hotá gana? Etór mazé mor muhútaram buzurg dustó, maiyafua bóle dui ek din bade, dó Hasan Bosori, aññí dekí de añár maiyafua beci obosta hóraf. Duniyan bañdí félaiye, théng duniyan bañdí félaiye. Maiyafuare beci zulum goredde dekí, nauzubillah. Beci hóraf obosta dekí. Yá aññí ar sóijjo gorí nofarir. Foóila no dekílam de bout bála accíl. Yá dekíyore aññí keén gorí nofarir, sóijjo gorí nofarir. Yá íinoré bodoli fare de eén honó tabis asé né? Tabis olla zade bóliya. Mor muhútaram buzurg dustó, hoódde asé ki? الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. Sódka gorgói. Ki gorgói? Azab bon gorí fare de. Íin óilde ki amol? Sódkar amol, eén hoiyóre. Mor muhútaram buzurg dustó, maiyafua za fare ta sódka goijjé. Hasan Bosori rahmatullahi alaih, رات میں جب سویا میں نے خواب میں دیکھا تجھے، خواب سے بیدار ہو کر پھر نہیں پایا تجھے۔ Cópnor tin kisím, cópnor hó kisím? Hodin mone mone ziín zoippó dinot íin ratiya dahá za, zane no za? Ek kisím. Ar hodin cóitanor woswasa, ar hodin ki? Ar hodin ferestar fokkóttu bála cópno. Hasan Bosori rahmatullah alaih dekédde hoborostán ekkánor mazé maiyafuain hodúne de asé ki feçar, suab feçar. Uggúa maiyafua kúb zosgorer cúndor cehera. Maiyafua íba kúb cántir mazé asé. Maiyafua íba dhak de, "Dó Hasan Bosori, one añár hóbor noloi hoçé zorgói?" Hasan Bosori hoódde, "Tui honnúa, aññí de toré nosiní." "Añáre nosinór thík asé, sinno nodiyóm né?" Hoódde de, "Ó Hasan Bosori, aññí honnúa hoi faro né? Zibár maáre one amol dahái dila, sódka goitté hoila, añár maye zeddúr fare eddúr añár namor mazé sódka goijjé dé tolla Allah Robbul Alamin añár naformanir zoriya ze azab accíl, Allah pake azab ín maf gorí di félai. Allah Robbul Alamin, وبدلناهم سيئاتهم حسنات. Allah añár guná maf gorí dile suab banai di. Allah Robbul Alamin Ocántittún cántir zaga jonnotot fathái diyé, subhánallah. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, sódkar zoriya azab maf ói zagói né no zagói? Allah formadde, musolmanor jamaat, duniyair mazé manúic ókkole códori gorédde lafolla né gunárolla? Kiyólla gorédde? Duniyair mazé ze zeto fottí ezzone saádde laf óibolla, mogor laf óibolla saileyó kissú laf ór, kissú loss ór, asé né nái? Zedúne duan gorér, códori gorér, ón bekkún laf ót, éen honikka hoi faribó né? Duniyar códorir mazé lafó asé, gunáriyo asé. Allah formadde, musolmanor jamaat, tuáñra zodi Allah loi tin kisimor códori goródde óile, إن الذين يتلون كتاب الله. Allah formadde, ze tin kisimor códori goille, لن تبور, honódin gunári no zaibó, loss no óibo. Tuáñra hámaha lafot táiba, lafot táiba. Ín ki? يتلون كتاب الله. Ek nombor mazé Allar kalamullah córif telawot goródde óile, Kuran telawot goródde óile, ki telawot ze? Kuran ibá keén? Allar nobi formadde, من قرأ حرفا من كتاب الله. Honó uggúa musolmanor maiyafua morotfua Kuran córifottú uggúa hórof foijjé dé óile, فله به حسنة. Allah bóle ítarallá sóab raikké, ebbe normally, والحسنة بعشر أمثالها. Ebbe normal loiya. Uggúa zodi hórof foródde óile, Allah ebbe hom dibo dibáre, Allah bóle uggúa hórofor bodolat 10cán sóab dibo ya. Uggúa hórofor bodolat. Ebbe kaida kulliya sára, añára ya onorá foródilla foillé, uggúa hórofor bodolat hoó dibo dé, hoó dibo dé. Bangladecór takrimor dhoilla zodi cúndor gorí, makhoroj thík gorí, kaida kulliyar sáñte, ورتل القرآن ترتيلا. Kuranoré zeilla nazil goijjé, éilla tortilor sáñte foillé, hodin dibo din, Allah baade kiyó no zane, kiyó no zane. Ibá normal loi dahái diyé dé. Allar Rosule formadde, ó musolmanor jamaat, لا أقول ألف لام ميم حرف. Uggúa hórofor bodolat 10cán sóab dibo hoiyé dé. Rosule hoódde uggúa hórof mani alif lam mim hoódde uggúa hórof no. Eçé bóle uggúa hórof no. ولكن ألف حرف. Alif lamor mazé tinnúa hórof asé, alif uggúa, lam uggúa, mim uggúa. Allar nobi formadde, ألف حرف ولام حرف. Alif uggúa hórof, lam uggúa hórof, وميم حرف. Ó musolmanor maiyafua morotfua, alif lamor zodi cúddo gorí foijjó dé óile, Allah normally sóab dileyó, uggúa ibár bodolat 30cán sóab dan goríbo, subhanallah. يتلون كتاب الله. Ek nombor Kuran telawotor códori. Ó musolmanor jamaat ól, duniyair mazé zaibar cómot zodi uggúa zodi Kuran foróiya fua duniyair mazé rakí faijjó dé óile, fua ibá bóle zetodin Kuran forat táibo, maa bafor dua zeilla fuaindólla cúba sára, cók sára kobul ó. Fuaindór maa baf moronor baade, fuain zodi bammar hókkor mazé Kuran telawot gorédde óile, bammar namor mazé sódka gorédde óile, Allah bóle ílla fotafot kobul gorí félaiye. يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة. Dui lombor mazé nomaz. Tin lombor mazé formadde, وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. Allah diyé dé mal ólor bútottún deké fan gorí gorí, Otóba no deké eén gorí huzuror nam no hoiyó. Uggwá Allar bondiye 500 thiañ diye, nam dóri dóri otóba no dóri no dóri Allar rastar mazé dan goijjé dé óile, Allah formadde, ecó dóri honódin los no zaibo. Etólla mor muhútaram buzurgú dustó, Allar loi códori goríballa, hár loi gorá foredde? Allar loi códori goríballa, foóila cúrur mazé Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhur mortoba hásil goríballa, Madrasa Darul Hikma Tahfizul Kuranor mazé sai foóila cúrur mazé honnúa hoçiya di faribá? Sai.